Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, ipaaymi ti pakasaritaan, ti panagungar ni Apo Jesus. Dandaniteng nga ti aldaw, idi agsipnget ti intero adaga. Ket nagpaot agingga iti alas 3 iti malam. Napigis a nagudwa ti kortina a naibengbeng iti templo. Nagpukaw ni Jesus iti napigsa. Ama, kadagita imam, iyawat ko ti Espiritu. Apaman ana sa una daytoy, nauyusen ti biag na. Itagagayem, intay denggen ti pakasaritaan, ti panagungar ni Jesus. Iti daytoy a Domingo ti panagungar. Siak ni Jose at taga Arimatea. Imayak ta adakid dawak, madaydayaw a gobernador Pilato. Anya dayta? Kidawak kuma ti bangkay ni Jesus. Ha? Bangkay ni Jesus? Natayen ni Jesus? Juan, madaydayaw a gobernador. Kapitan dagiti soldado! Umasidag ka ditoy! Adtoyak madaydayaw. Nabayag ka din anatay ni Jesus? Patalgedak anatayin ni Jesus madaydayaw. Nukasta! Sige, itedyo ti bangkay ni Jesus iti daytoy at tao amang kidkid daw. Adtuyan ti ginatang ko akabarbaro a lupot alinan para iti bangkay ni Jesus. Adamat awit ko, nga ado abang baglo, anarami di timira ken alo, apare ti bangkay ni Jesus. Bungunan tangarudan ti bangkay, babaan to'y linan a lupot. Agaraman ti bangbanglo, akas kaugalyan, no itanem tayo, dagiti minatay tayo. Iti daytoy aharden iti disso, ang nakailansaan ni Jesus iti krus. At dabaro atanam ditoy, ang naikongkong iti bato. Di pa'y nausar, taagpaay kumakanyak. Jose, Agsipod taasidag ti tanam, kandandanin amang rugi ti aldaw a panaginana. Dituyan nga ikabilta ti bangkay ni Jesus. sige, Jose. Ikabiltan ti bangkay ni Jesus iti tanem. Juan, Nicodemo. Kalpasan na, mangitulid ta iti dakkel a bato, kas agpaay aserrana. Apo, malagip me nga idisibibiyag pa'y ni Jesus ang mga alilaw. Kinunana mapagungar daw. Kalpasan ti talungal daw. Kasta nga agpayso, tinakunana idi. Ket? Ibilin mo nga rod ang magwardyaan na naimbag ti tanam. Aging ga iti maikatlong aldaw. Ang mga numapantakawin dagiti adalan na ti bangkay. Sadan to ibaga ka dagiti tattao ang napagungar ni Jesus. Tano kasta ti mapasamak. Dakdakas to ti mauri a panangalilaw. Ngamtim mo na. Lukas tangarod, mangayab kayo iti gwardya. Ket pabantayan nyo anaimbag ti tanem. Nasipngat pa'y laeng iti agsapa. Ngam adata yun dito'y nakaitaneman ni Apo Jesus. Tapno sa rungkaran tayo, Salome. Maria nga ina ni Santiago. Juan, Maria Magdalena. Sapsapuan tayo ti bangkay ni Jesus. Babaan itinagatang tayo abang banglo. Aging gilad itinapigsa. Juan ngagpaiso. Nagsardagan ti ginginad. Sino day ta alalaki? Anang itulid iti bato. Ana iserra iti tanam. Juan nga rod. Maria nga ina ni Santiago. Kat tinugawan na ti bato. Makapurar akas laki mattilangana. Kan, nakapudpo daw ti pagananay na. Sino day ta?
Agtigtigargaran dagiti gwardya, gapo iti butang da. Di kay agbutang. Amok asapsapulen yo ni Jesus at taga Nazaret, ana ilansa iti krus. Awan ditoy, napagungaren. Umayo kitaan tinagiddaan na. Uwan nga agpayso. Ita, ingka ibaga daytoy a mensahe kadagiti adalan na. Maria Magdalena, anya ti pakaamom kada kami. Nakitak ti Apo. Binilinak amang ibaga iti daytoy kada kayo nga adalan na. Agsublin to kano iti amana nga ama tayo met. Iti Diyos na a Diyos tayo met. Saan ka mamati? Saan mi apat yan? Ang mga nusarsarita lang dayta. Intay kitaan, titanam na. Ha! Tilupot alinen anayaplag itinagiddaan ni maestro. Kan tilupot anay bedbed idi iti ulo na. Nalukot anay lasin iti sabali adiso. No basta, awanin ni maestro, dito nakaitanaman na. Awanan ni Jesus iti nakaitanuman na. Kasta ti impadamag dagiti gwardya iti tanam na. Nakita da kanu ti amin na napasamak. Anya, ti aramiden tayo. Iso nga imay kami apapanguluan ti papadi. Tamakiuman kami kada kayo apanglakayan. Nukas nga rod, agsasarita tayo, kat agtutulag tayo. Inikanda kayon iti adu a kwarta, da kayo a soldado. Kat daytoy, ti ibilin mi kada kayo. Anya dayta? Ibagayo kadagiti tattao, nga imay dagiti adalan ni Jesus iti rabii. Kat tinakaw da, tibangkay na idi matmaturog kayo. Sige, kasta teramidon me. Numaamuan da ito iti gobernador, da kaminto ti makisarita kan kuano. Tapno awan ti pakaan-anwan yo. Alain mi nga rod ti kwarta nga intudyo. Kit aramidon mi ti imbagayo kada kami. Dayta ti damag. Tinakaw kanu dagiti adalan ti bangkay. Kabayatan ang nakaturog dagiti soldados a gwardya. Tinakaw dagiti adalan? Ti bangkay ni Jesus? Kasta tinangag ko adamag. Dayta ti agraira adamag ita. Anya itan ti mapasamak. Nasurok asa nga pulo kat may sa kilometro. Ti kaadayo ti baryo nga imaos. Apapananta. Manipod Jerusalem. Wen, makikuyog ak kada kayo. Anya ti pagsasaritaan nyo? Bayat ti panagnayo? Dagiti amin ang mapaspasamak. Sikan salang ti sangaili iti Jerusalem adi makaammo kadagiti napaspasamak sadyay, kadagiti napalabas ng aldaw. Anya ti mapaspasamak? Dagiti na aramid kini Jesus at taga Nazaret. May sa profeta da ito'y atao, nga imbilang ti Diyos kan amin at tao, aman nakabalin iti amin asao kan aramid na. Inyawat dagiti papanguluan na papadi, kan dagiti agtuturay, ket naikadang amatay iti cross. Ninamnama mi, nga iso ti mangwaya-waya iti Israel. Wan, kat saan laaday ta? Maikatlong aldaw itan, manipod pan nakapasamak dagitoy. May sapay, pinagsidaaw da kami iti sumagmamano kadagiti babae akadwami. Sinapsapa da tinapan iti tanam, ngam di da kano nasarakan ti bangkay. Ket impakaamuda pay kada kami ang nagparang kadakwada dagiti angheles. Anang ibaga, asibibiyag kano ni Jesus. Napanti sumagmamano kadagiti kakadwami iti tanam. Ket napanaknakanda, apudno ti kinuna dagiti babae. Nagnengneng kayon? Nagrigat kayo kit din amamati kadagiti sinao dagiti profeta? Saan aya amasapol asagabaan ni Kristo dagitoy? Sakbay asumrek iti gloryana? Dumngeg kayo. Taipalawag ko dagitoy abambanag. Kas masarakan iti amin ana isurat, manipod kadagiti libro ni Moises.
ken dagiti sursurat dagiti amin a propeta. Madlaw mi nga adayo ti papanam. Isu a makidaguskan kada kami, ta sumipngeten. Ket mangan tayo pay. Adda taraon para kada tayo. Bendisyonak daytoy atarawan. Ket pispisyak para kada kayo. Adtoy. Ha? Maestro? Maestro? Nagpukaw ni Maestro? Isumot lagayam akas labo marbara ti riknata. Itay makisasao kadata iti dalan. Kabayatan ti panangipalpalawag na kadagiti sursurat. Agrubuatan. Agsublitan ni Jerusalem. Sige, agrubat na nga ruden. Kat ipakaamuta da ito'y kadagiti adalan ni Jesus. Naibalo natin tiri daw to'y balay anaguumungan tayo. Ang mga no daw may kadagiti pangulo ti Hudyo. Awan ti basta makastrak. Adda ko makapya kada kayo. Alalyo! Adda alalyo! Kalaot ang nagparang! Apay amariribok kayo. Apay nga agdwa-dwa kayo. Kitain nyo dagiti imima ken saksakak. Siyak a mismo. Sagidendak ket mapaneknekan nyo. Awan lasag ken tulang ti espiritu. Ngem adda kanyak kas makita yo. Pudno ka di daytoy. Pudno ka di ti makitkitak. Awan lat makan ditoy. Makan ka no. Makan. Adda tinuno nga ikan, maestro. Adtoy. Mangmangan ni Maestro. Dagitoy dagiti imbagbagak kada kayo. Idi addak pay laeng iterpadyo. Masapol amatungpal amin a naisurat. Maipapan kanyak itilintag ni Moises. Kadagiti sursurat dagiti profeta. Ken kadagiti salmo. Daytoy tinaisurat. Masapol nga agsagaba ti Kristo. Ken agungar iti maikatlo nga aldaw. Itinagan na. Maikasabanto kadagiti amin a nasyon. Manipod Jerusalem. Ti mensahe maipapan ti panagbabawi ken pannakapakawan dagiti basbasol. Maestro. Da kayo ti makasaksi kadagitoy. Ita, ibaon ko kada kayo ti inkari ti amak. Di kay nga rod pumampanaw iti syudad. Agingga iti maawat yo. Ti pannakabalin nga aggapo sa dilangit. Pudnot impadamag mi kan ka, Tomas. Maawagan iti singin. Nagparang kada kami ti Apo. Pudno day ta, Tomas. Nagparang kada kami ti Apo. Saan ka mamati? Apay adi ka mamati. Jak mamati no jak makita ken maarikap tinagdalanan ti lansa kadagiti imana. Wenno masagid ti bakrang na. Nakabalunat dagiti ruangan. Awan ti basta makastrak iti daytoy apanaguumong tayo. Wen Mateo. Adda ko matal na kada kayo. Apo! Nagparang ni Apo! Ni Maestro! Tomas, kitaem dagiti imak, ken arikapem ti bakrang ko. Pukawem ti duadwam, ket mamati ka. Apo, ken Diyos ko! Mamati ka kadi, gapo ta nakita na, nagasat dagiti mamati, nupay didak makita. Simon nga anak ni Juan. Ad-adda kadi, ti panangdungdunggom kanyak, ngem dagitoy. Wen, Apo, ammom ngay ayaten ka.
Aywanam dagiti urbon a karniro. Simon nga anak ni Juan. Dungdungwen kadi. Wen apo, ammom ngay ayatan ka. Aywanam dagiti karniro. Simon nga anak ni Juan. Ay ayatan kadi. Ay, apo, ammom amin abanag. Ammom ngay ayatan ka. Aywanam dagiti karnero. Ibagak ti pudnokon ka. Idi ka bang panwagam? Sika, timang barbarikas iti bagim. Ket mapan ka iti sa dinuman akayat mo apapanan. Ngam inton lumakay kan. Sa balin to timang barikas ken ka. Sana kaipan iti di mo kayat apapanan. Surutan nak. Sumurotakken ka, apo. Inkay iti entero alubong. Ket ikasabayo tinaimbag adamag, kadagiti amin a parswa. Timamati ken mabunyagan, maisalakan to. Ngam ti di mamati, madusan to. Maited to kadagiti mamati dagitoy apan nakabalin. Itinagan ko, paksyaten danto dagiti demonyo. Agsaudan to kadagiti sabali a pagsasao. Oray no agigamda kadagiti ulag. Wenno uminumda iti sabidong, di danto maan-ano. Ipatay danto ti imada, kadagiti masakit, ket umimbag danto. Ha, ti apo, maiulin sa dilangit. At daulap anang lingad kan kwa na. Lalaki at taga Galilea. Lalaki ang nakakawas iti buraw. Apay ngagtaktakder kayo at umangtangad iti langit. Daytoy Jesus anayuli sadyay anaggapo ditoy ayanyo. Agsublinto iti wagas akas iti pan nakakita yu kenkwana anapan sadyay. Mataydayaw ti apo! Mataydayaw ti Apo! Mataydayaw ti apo! Mataydayaw ti Apo! Iti dayta agundaway, nagdaydayaw dagiti adalan ni Jesus kenkwana. Ket siraragsak daan nagsubli iti Jerusalem, ket napanda nangas kasaba iti amin adiso. Timulong ti Apo kadakwada, ket pinasingkedan na ti kinapudno ti panangas kasabada, babaan kadagiti milagro ana aramid. Papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ti panagungar ni Jesus. Insurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center para ita a Semana Santa.